zorro, calzoncillos de lana. No se ve, weón. Droguemos al Señor. Escúchanos, Señor, te rogamos. Veloz, veloz, veloz en el hoyo cuando estás en desarrollo, sale veloz. El pez en el hocico cuando chupa mucho pico sale el pez. Callos, ¿sabes eso? Callos. Callos que están en el verano cuando pasan mucho al baño salen callos. Gonorrea, Gonorrea. Gonorrea es el chico cuando se echa por el chico sale gonorrea. A mí no me da. Olé, Olé. la Polet es un zancudo y le gusta por el culo la Polet. Ñache, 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 Ñache. ñache el colchón cuando llega la menstruación, sale ñache. Queso. Queso es el uso cuando desde por el uso sale eso. Rasta, rasta, no me la sé. Rasta. Se cree rapero y el de basurero es de rata. Rasta. Chocapic, chocapic. Chocapic. Se olvida. Camila. Camila. ¡Oh! Camila. Tiene la nueva teta y tiene el pollo. Camila. Tiene pollo camioneta. Pollo camioneta. Camila es la Camila. La Camila. ¡Párate ahí! Don Pedro es gay. Es homosexual. Eso la yuca. Sonami. El viejo maricón. Mira, tócala, yo me la... Yo pongo la canción y tú la tocas. Calmado. Pedro. Espérate. Don Pedro Es gay. Es homosexual. Me chupó la yuca solo a mí. Viejo. Se enojó. ¿Por qué? Me tomé el que al viejo maricón lo tragué. Don Pedro, Pero que es gay. oh, gay. Es homosexual. Me chupó la yuca solo a mí. Don Pedro, Pero es gay. es gay. Oh, gay. Es Homosexual. Y sigue siendo gay. Y sigue chupándomela a mí. Si no me dan un argumento. ¿Se van a acostar? Hay que levantarse a las 9. Bueno, a tanto, ¿quién sabe quién chucha hace las pruebas mañana? No sé. Tercero y cuarto, Primero, segundo y tercero, creo. No, güey. Ya igual me va a gustar. Yo me llevaré.
Yo le canto a ella, porque Sí, ella es mi cantémosle a corazón. ella. Yo la vi, me enamoré y le metí el... Oh. Bonito al final, mono culiao. No escuchaste nada. ¡Hácete la sorda! ¡Ey, placa! ¡Suma los niples! ¡Ey, placa! ¡Buena mal manguaco! Manguela. Oye, buena mal pica, oye. Ay, que me da la fogata. Voy a hacer una lanita. Déjame uno. Ya, sale. Ya, pero... Sexo. Sexo. Vamos a ver la fogata. ¡La última de la toma! Vean la fogata. Espérate, deja de ver. Puta, el mono culiao. Hola, guita, buen último día acá, loco. Última noche. Ya, Ah. el plato llega estos viejos de mierda, weón, para que le entreguemos el colegio. Pico les vamos a dar a los viejos culos que me lo tienen que entregar. Voy acá a vivir acá. ¿Y eso? ¿Qué? Me pica la garganta. Así que... Puta que me eché bien bacán. Ahí. Tenéis la medalla. Ya, bueno, esto me presta todo, pero si me vamos juntos. Al final, Atrás, weón, atrás. ya, Flo. A mí, pues, ¿qué ¿Te quedó la medalla? Gana también, Evo, brava. Porfa, Evo. Ya, mea. No, pues, culiao, tiene que... Mea. Ahí queda. Se apagó. ¡Se apagó! ¡Se apagó! ¿Qué? Se apagó la llama. Ya. ¿Aguantarte de qué? ¿Sería? Es gay. Uno. Sí, po. Pero hay que entrar, ¿no? Ya. ¿Sería? No, perfecto, yo me voy a quedar aquí por si acaso. Voy a estar de turno el día.